Mi ho jouse, jan pha. Tuni lha phat in Tahcha Pa, Tahcha Nu Award pedoh thei kit dinga damna eipe pa Pathen ithangvah uvin. Ina hop jing u chu tukum a jong pedoh thei ding mi ijat ham ina nei uvin. Mi ijat ham pedoh thei ding ina nei nalai jiuvin, amasapen in lolhinna eipeuva Pathen ithangvah uvin, chujongle ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Tahcha Pa, Tahcha Nu Award hi ipi dungjuiya ipe u ham iti ahile, khangdong lai, jinei masang ga kiti mai le, khanglai hi sunga tohmun thangmun nei, government job hin mu ho hi kipapina le thangatpi vetsahna a khanglai in kipe ahin, tuni lha hi kipa umtah a numei nga le pasal khat achang thei ding dol aumin, iti kum ham khat a konin pasal sangin numei hin kipapi umtah le kithangat umtah in, pasal sangin numei hon atam mu thei dingin i um uvin, chujong hi adihset a tuni a hung hiche chanvo chang thei dinga um ho chunga jong adihset in kipa thu sei uvin, abale mabana khangdong ho jong kiham bol tah a lunglha lou hila pang jing dingin jong ina kitem kit uvin ahi. Chukeu chu hilouvin, tuni lha phat a hi award ana musa, atong jing lai, ahivanga atohna mun a, atua, atohna sanga ahoijo le aphajo hin mu mi ni aumin, amaho jong chu kipapina in amin u jong iga tahlang uvin. Amani chu ahile, amasapen a Namgoumang Misao, Pa Kamkholin Misao chapa ahin, ama hin CGL noiya Controller General of Defence Accounts, Ministry of Defence noiya clerk nga ana tong jing ahin, ahinla ikipapi umtah in Central Secretariat noiya Assistant Section Officer ahin muin, Delhi a posting jing lai ahin. Le anina a Thangkhohao, Golhang Thangkhohao, tua hi pa hita, aum talou Pa Onlun chapa ahin. Ama in Indian Army a toh jing laiya Special Commissioned Officer through a Lieutenant ahin kimu kit in. Amani chung tum tah ahin khanglai in, achung beh in kipa thu le, kipa thu in asei uvin, ikithangatpi nau le ikiletsahpi nau iphong uvin ahi. Tuhin award pedohna hi Church Committee member langa Pa Pauboi in ipedohna ihin neipi ding uvin ama item nom uvin. Pa Pauboi. Ama ahung jing lai in, tua award chang ho hin Bible chang khat kahin sim nom uvin. Rome bung 8 chang 31 a chun, chuti ahile hicheng thu a hi ipi sei ding u ham? Pathen eiho lama apan le koi ham eidou thei ding uva? Pathen in atohna mun cheh uvin phatthei naboh uvin tin. Award hi simdohna committee member a Golhang Agin in hin sim in tin, pedohna nei in, ina nei pei pei diu ahi. Tahchanu, Tahchapa Award simphahna ken khat hin nei katin. Athua Evangelical Youth Department, ECA Church, Tuibong, Tahchanu Award, Miss Lamhoikim, daughter of Mr. Thanglet Misao and Mrs. Ngailhei Misao, Probationary Officer, Bank of Maharashtra, IBPS. In appreciation of your achievement as a prominent government employee on merit basis during your youthful days, this award is presented to you on this privileged occasion of the 28th Youth Day Celebration 2025. May God be your guide and strength. Signed, Mr. Seilamang Haokip, EYD Secretary, Mr. Jamsei Zou, EYD Chairman. Nungah Lamhoithim. Ama aum thei lou le, a inkoten hung lapi dingin ina tem uve. Abana Miss Esther Kuki, daughter of Mr. Thanglam and Mrs. Hatneiching. Ama hi clerical ahin, Punjab National Bank, IBPS. Esther, ama hung thei lou le, kote o la thei pi thei di um dem. Abana kigon dingin Miss Julie. Miss L Julie Touthang, daughter of Mr. Sukhalal Touthang and Mrs. Deikim Touthang, Agriculture Field Officer, Indian Bank IBPS SO. Abana hi Mr. Lalkhotinchon Haokip, son of Mr. Nehkholal and Mrs. Tleikhoni. Ama hi Sub Inspector, CRPF, SSC, CPO. Mipi hon khutna beng u te. Abana dingin Miss Lalongkim, daughter of Pa Lalramthang and Mrs. Thingboi. Miss Lalongkim hi Auditor, Controller General of Defence Accounts, Ministry of Defence, SSC, CGL. Ahithei le, award la ho chu stage a ana ding den vo. Igo le lim khat thei kilo te. Stage a ding den ding. Abana dingin Miss Marina Tinthinngai, daughter of Mr. M Zangkholal Zo and Mrs. Thingneini, Office Assistant, IPPB. Akichai ta le, ana ding uvin lang, lim khat vei, akilom thei pen, ahoi thei pen, kilang u.